Hello guys, welcome to another video. Hello people, people of Kuki lands. Tuni nikho video kan sem di hile. Miss Ngainehoi, makeup artist an tulai ho, eimi society a dinga amin phao lheh khat ahi ama hi. Gospel la hihen lang, adang dang hihen le min aha man pen, aman jong kiman pen, mi sim a hoimo jong khat chu hoisah thei. Na, ama ka che dingin tua hi ama room a ka surprising vlog neocha kan bol in a. Ipi ni bol ham ka vet ding ahi o. Chan chu hitai ka lut ding tai. Inu ka che ding tai. Chen chen, teu neu neu neu, music ka sem thu chu. Guys, mi singju kisip diu he. Ka che le, chula hin golang cool di chal khat anu mi. Aban le, nungah khat jong la anu kit in. Chula hin thingna chu ipi ni bol gu nam ke pon la hin. Ba, amel hoi di chal na ba hoi jep lou khat ani mu kit in na. Hichu e ta hi. Ngainehoi langa potdoh ham, akimu, ka hepouvin. Hoiche ham Ngainehoi chu, ga kapdoh te. Che, ma, ai nai ka che o. Ka surprise. Chulai hin, Assam a hin vlog ani bol ji hin tilai hin, light akoi in. Chulai hi, ipi koi tem cho hi, makeup bolna hi. As, limse ni cho hi o. Bol ma hung phal surprise bol lai. Chu hi o, Miss Ngainehoi. Kise le ma hi he. Makeup artist na ama hi. Na Ngainehoi, ama hi Miss Ngainehoi hi na ama hi. Makeup seh seh hilou na, makeup thip seh lou ama hin, neh thei sem a thim hi na, akichen pipi ka vangpha di hi. Ama hi. Ada ke ka ga sei le. Ama hi, apha jong apha. O, ama ngei lou hi o, ama hi. Ago, ama chu teng jet na hi o. Rifle chang bang jing e bo ve. Ama hi hi. Miss Ngainehoi. Tuna ama in a ka ga surprise ana vlog ni a kan sin. A video hi phaten ni ve vin lang ama jong na. Comment hin bol vin lang. Ban le, ama jong channel khat khon ama khon ni ve ji ji vin lang. Chi o Ngainehoi chu. Mel hoi nam. Ai ba mai neo chu. Aneo, aneo hi. Ai, ama hi. Ai vanga phan a pha na. Tuna neh thei sempi ko na ka ga surprise visit ka ga bol hi na ai vanga neh thei na ani sempi, ani sem ko nin neh thei sem chu tai tui ta kan neh diu na. Tua ama la kithopi ding khat na. Ni nungah Kim Rose Mungkot ho mama na ama jong hi. Nungah Kim Rose Alice X. Kipa ke hi. Ama hi. Ama jong hung in. Tua hi neh thei kan kisim ding u, nasatah a kan neh diu hin, an ka sim lai u jong hi iti sim ham ti kan kapdoh ding na ni ve u. Okay, guys. Okay, guys. Ai na, chu ahi. Chin nan tok le dan e. Nasatah. Chin le dan e. Apa ko ga kapdoh te ama hi single hi o, tu pat a. Tua hi. Thong len subu hi ti pon ti. Tua hi. Hei, su sei tai pa nang. Tua hi, neh thei chu kan neh diu hitan. Kan neh kon uva introduction part na hi in. Tua hi. Neh thei vang tui mong mong de hi. Salad. English pao a salad, salad. Hei pao a salad. Singju. Kija di to, lai kija di. Sei o, sei o, kat thei ha. Hoilou plan gel je. Plan nang, nang pa hoilou. Kamin ke. Tahi. Ni na chu kan nei lou hi tai. Video na record ai nga. Chi, asante. Cheers. Okay, guys, we are going to start the eating part. Tahi, ani na phat kan nei lou hi tai. Na pot abu kit ne. Okay. Bye. Okay, guys, tahi va, ta mo mo tahi kan nei lou hi tai na. Nei na chom che chang ani ve vin na. Tha yang tha ding. Na sa de. Video recording apa? Na, akang nei lou ka dei lou. Mai nong ko. Kei kan nei lou poi ti lou ba kei na man kit ti nei kei. Guys, asei khel lou hi na. Ta kini lou ta cha. Mukbang gone wrong. Ta cha. Mukbang delight, mukbang. Ko tu le, tha sa hi. All he. Ka brush bola. Lei hoi ta. Ka ta. Lo thing o. Ja jan ni. La te ni. Ja tha sa, ka sa he. Lei hit an lo brush bola. Nung zo cha na tu chi ka ni. Pom. Mal sa to ka chi. Tha sa lo. Sunu ho, han e ho jong phone na. Hello. Ai ko ji na. Aja jo. Fresh. Aja ka mat che. Aja jo gamla bia sei nom tamtah sei lou. Gamla bia. Ate, sei nom to. Ka han e. Ngai kan e. Dang. Kang nu. Ta sei to la. Lang va biu. Lang biu. Ma. Ne sim thim a thim. Mai sim a thim a thim. Mi sim jong thim. Mi sim jong thim. Mi mai a kichim chim mi he mai. Thik ha me da sa na ko. Maya chu kichai ta. Maya. Maya. Maya ke thei. Maya. Tha sa be sa Maya. Nai ka chu repeat on nai. Maya, Maya. Maya. Maya, Maya gen thei ke. Ko ba ka me Nepali wa. Mon ti ka ti le. Video si na bon che, bye bye, mangpha. Aban le subscribe ani bolpi bona. Bye from Mongkot Khopi. Tante, tante. Aban le, kia jong, Thinglang Media hi subscribe ani bolpi am ban le. Miss Ngainoi ama makeup Ngainoi te YouTube channel ma ani subscribe pi na. Ama kho, ahoiya, ama kho mi makeup bol na ne na. Ani bolpi na. Dim sen to hai. Khabe hung khe de mai. Hung khe yo khabe. Ngai. Hung khe yo. Ngai, mai na Miss Ngainoi makeup Ngainoi. Na. YouTube channel he mai. Na sa ta. Ni subscribe pi do he. Okay, tu na bon che bye. Okay, good night. Bye. Take care. Bye bye. Bye bye. Bye bye.